Yo he ha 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 agia apa sabui artis ayo pacian pintar banget simpanglah ampe Sukoma nanti padang tujuan dia mangko pinyagan di sinan dulu adia bajanji are bakato bana di sinan dulu adia lah bajanji are bakato bana yo agia up simpanglah tigo baka pun lawe indah pueh dia mato mamandang hati den haro yo haro came ko ayu disuntiang kurang hati den haro yo haro came oh hoi agia karua agia taroi Habibur Rahman asik yo asik kela baliku batang sinurui ikannya tak sabui balarangan kota dorong dia kan jual surui antah ko adia dalam pinangan kota dorong dia kan jual surui antah ko adia dalam pinangan ajanih ayahnya batang pasaman tapi yang mandirang muda-muda adia ko lapeh yo dari tangan banyak nan jando antri di belakangnya adia ko lapeh yo dari tangan sakaro bak tundo dia yo panggantinya ha lagi ya joget semua karua yo asik karua simpanglah tigo baka pun lawe indah pueh dia mato mamandang hati den haro yo haro came ko adia disuntiang urang hati den haro yo haro came ko adia disuntiang urang goyang lagi asik simpanglah tigo baka pun lawe indah pueh dia mato mamandang hati den haro yo haro came ko adia disuntiang urang hati den haro yo haro came ko Nabila disuntiang urang hoi Habibur Rahman kela baliku batang sinurui ikannya tak sabui balarangan kota dorong dia kan jual surui antah ko adia dalam pinangan kota dorong dia kan jual surui antah ko adia dalam pinangan ajaniah ayahnya batang pasaman tapi yang mandirang muda-muda adia kok lapeh yo dari tangan asa kalau batundo dia yo panggantinya adia kok lapeh yo dari tangan asa opo puso yo kagantinya goyang ginyang mataci agia taroi ginyang mataci